Tzia Concetta, una de custa disi torras a fai su minestroni de fasoles granai, ca seus de diora chi no ddu biu. Seu fintzas disigendiddu. Eh, tocca, bai ca sa chini est. Sissat, tzia Concetta. Tocca, tocca po te. Sissat. Baidindi, lassami stai, brutu tontu schifiosu chi no ses atru, arroba 'e galera, no bollu mancu chi m'atumbis, eh, arrogh'e cotzina. Si ma non isciri chini esti. Cussu arrogh'e tontu de Arramundu, no apu acutu a oberri sa porta ca fiat prontu po m'imprassai po mi basai. E fusteti dda crera custa. Là ca t'apu giai avèrtiu, eh, sa prossima borta chi mi torras a atumbai, ti 'ongu una bussinada e ti ndi sciorrocu cussas credentis chi ti funt abarradas. Ba, ba, nci ddu circaus su srebidori. Nau deo però chi dd'ia basau su su tzaracu de su braberi ca ci fiast abarrada prus cuntenta, no? Ma tui ita ti 'olis ponni cun issu? A su mancu issu est bellixeddu, est bonu e de certu non allonghiat is manus cumenti a tui. Però dd'olis sciri ita m'at nau issu de tui? At nau a ca tui no ddi 'olit, poita ca tenis is cambas trotas. Ah! E ita ti parit? Trota as essiri tui! E chi ddas tenit paris, intzandus, faimiddas a biri pagu pagu. Lassami stai, t'iat a praxi. Seu propriu pentzendinci. Oh, castia candu mi dd'olis acabai, Arremundu, eh? Là ca ci pongu pagu a ddi nai a Antoni 'e si circai un'atru tzeracu. Eh, tzia Concetta, tenesi sa fortuna in domo e ci dd'olesi bogai. Una dì tzia Antoni at a diventai arriccu sfundau e cussa a essiri popera mia. Eh, siguru ndi ses. Bellu no? Si calincuna borta mi ponessiri a menti. Tocca, acabari de andai. Tui podis pigai in giru a pobiddu miu, ma no a mei no. Castia ca chi fiat po mei. Tui in custa domu no nc'est a ponni prus pei. Eh, tzia Concetta, deu traballu po mi porri bivi, ma de s'arrestu donniunu s'arrangiat cumenti podit. Tocca, tocca, acabari de andai de s'ananti. Calincuna dì dd'as a fai bessiri macu tui a su meri tuu. Macu? E ita, crupa mia est chi issu no mi ponit a menti? Ma ddu sciri poita chi nc'at perdiu Santu sa cida passada? Poita ca po fai de conca sua. Deu ddi nau unu numuru e issu dda fait, ndi giogat atrus dus. Miga non ci potzu crei ca funt trotas de diarerus. Trotas chi funt. Ma innui est tziu Antoni? In coxina est, non bollit chi siat. Intzandus premitei, ddi depu donai giogadas de su lotu. Balla, custus sì ca funt numurus sigurus. Notesta passada mi seu sonnau is numurus giustus. E ita ti parit? Castia cantu dinai fuliau a sali. Ma cosa 'e macus, papà. Fuliau a sali? Ma bosatrus non seis narendi propriu nudda non seis narendi, eh. Custu, custu funt is numurus chi mi funt bessius notesta passada in su sonnu. Deu cun tziu Antoni notesta passada seus abarraus fintzas a su chitzi in crabitura po porri ligi is istellas. E ita festi fendi, tzurrundeddus? Ma che? E ca funt acabendi-si de amachiai totu e dus? Notesta, là, su celu fiat trulu, fiat. E candu is nuis incumentzant a caminai, est cumenti chi ci siant tantis formas. E nosu seus in gradu de ddas ligi custas formas, poita ca connosceus sa volontadi de is bius e de is mortus. E arrennesceus a ndi 'ogai is numurus, ma no is numurus aici tanti po nai, is numurus, is numurus vincentis, là, po ambus, ternus, E fintzas cuaternas. Notesta po ndi nai una, là. In s'ètiri chini ci fiat a palas de una brebei cun d'una brenti manna manna. E chini ci fiat? Sa bonanima de su babbu de tzia de tzia de tziu Antoni. Tzia Licu. Eh, già apu cumprendiu. Su srogu 'e fusteti, eh. Eh! Ah, là, ascurti custa. In s'ètiri chini fiat sa brebei? E chini fiat sa brebei? In s'ètiri. Dai, toccali in testa. Fusteti fiat sa brebei. Deu! Ellu no, propriu bosatrus. Poita cussa nui a forma de brebei, cumenti at cambiau forma, e cumprata sa faci de fusteti. E cumenti su srogu dd'at biu, at incumentzau a curri, a curri cumenti iat a porri curri una nui. E curriat cun is bratzus ampliaus. E cumenti chi fessit circhendi a calincunu. Antoni, Antoni, tzerriara. Boh. Deu gi non nd'apu mai biu nuis chi currint a bratzus ampiaus e chi si pongant a itzerriai, ma chi ti tupasta pagu pagu? Ma tui poita no resistis ca tenis is cambas trotas? Ah? Torra a nai, fiat sa boxi de unu tziu, fiat. E tzerriara, Antoni, Antoni! Sa faci spicigara de su srogu fiat e curriat, curriat. Ma poita chi curriat? Deu no ddu sciu. Oh, deu propriu custu no dd'apu cumprendiu, eh! Ma de totu custa visioni nd'eus bogau is numurus. Dai, castiri, castiri innoi. Ma custa, oltre che a tenni is cambas trotas est sudra puru. Mantrinica! Ma oi oberis sa porta! Tzia Concetta, intendiu dd'as? M'at tzerriau Mantrinica custa rebambina! E no ti pongast a menti, ma Ita funt trotas, Gesù Cristu miu! De dusu non ti balit. Intzandus ita ndi narat tzia Concetta, là? Tocca, tocca. Eh. Deu seu sa fortuna de custa domu e no mi teneis mancu a gradessi. Moi andu a che tziu Antoni ddi 'ongu giogai. Eh, tocca, bai, bai. Bai si biu. Ohi, sa cosa. Tzia Concetta, Ci funt is fillus gemellus de su notaiu Loi, is chi bivint acanta 'e innoi. Is fillus gemellus de su notaiu Loi? Sissada, sissada. I ita 'olint de mei? Ma si connosceus. Castia, candu s'atobiant in s'arruga, agiumai mancu saludant. Tenint una faci de pigai e de sbati a terra. Ascurtidi, 'olint chistionai cun su maridu, però dd'avertu, eh, funt unu prus chietu de s'atru. Eh, ascurta, faddus intrai. Sissada. Avanti, avanti. Bongiorno. Bongiorno. Bongiorno zia Concetta. Bongiorno. Ehi Margherita, pinniga totu e bai aintru. Ehi, benei, setzeisì. Meglio si setzi. Ita cosa, in domu mia? Nosus 'olemus chistionai cun tziu Antoni de una chistioni chi sceti issu si ndi podit torrai contu. Eh si, zia Concetta, sceti tziu Antoni si podit donai una spiegatzioni. Castia, tziu Antoni in custu momentu est impenniau meda e depeis sciri ca est tupendi is ampuddas de sa cunserva chi si serbit po totu s'ierru. E depeis sciri ca est ponni sas ampuddas, ddas 'olit ponni issu etotu poita ca no si fidat de nisciunus. Duncas, chi 'oleis chistionai cun mei, tanti est su pròpriu, eh. Zia Concetta, po prescendau, eus agatau a Grifoni su cani nostu, mortu! Ma tui tenis sa faci de tzerriai cani a Grifoni? Cussu no fiat unu cani, fiat cumenti unu de domu, unu de famiglia. Prima de papai nosus in sa mesa dogna dì, donamus a papai a issu, parit parit chi mi ddu biu in pitzu 'e sa cadira cun is cambiteddas postas in pitzu de sa mesa, sa coitedda movi movi e tzerriat ca teniat famini Dd'eus agatau mortu, insoma, a brenti a susu, totu unfrau, prenu de baulada birdi chi ddi bessiat de sa buca e de su nasu. Ma ca no! Sa baulada chi ti bessiat de su nasu fiat groga! Tenis arrexoni, cumenti at nau issu, sa baulada de su nasu fiat groga. Zia Concetta, Babbai est prus mortu che no biu! E custa edadi chi tenit cussu poberu omini, incapas chi s'est mortu Grifoni, dd'acabat chi si morit issu puru, dd'acabat. Ci podit contai, a pustis de Grifoni, podit morri babbu puru. Ascurtai, abetai pagu pagu, eh. A mei dispraxit meda chi siat mortu su cani 'osatrus. Ma nosus, ita c'intraus? Zia Concetta, A bociri a Grifoni su cani nostu est stetiu tziu Antoni su maridu! Si signor, est stetiu issu a dd'avelenai. Ma no ddu nareis mancu brullendi. Antoni 'olit beni a totus, siant cristianus o siant bestias. No at essiri capaciu de fai mali mancu a una musca. Fadas, no est berus! Dd'apu intendiu deu a tziu Antoni aitzerus contra a su cani miu. Ma issu, issu fiat siguru ca nisciunu ddu intendiat. Ma deu, de s'apusentu miu, apu intendiu totu! Fiat seriu cumenti unu macu. Si nci essis de innoi cani pudesciu ca mi ses piscendi totu su terratzu! Scis ita ti nau? Chi su meri tuu no ti tenit acapiau cun d'una cadena, ti fatzu morri deu! Ti cuncodru unu buconeddu, aici mi dd'acabas de pisciai totu su terratzu! E dd'at nau e dd'at fatu! Non podit essiri, no. Tzia Concetta, dd'apu biu deu, cun is ogus mius, a chi mi potzu strupai in custu momentu. Dd'apu biu e intendiu deu, de s'aposentu miu, de sa ventana. Fiat issu cun su tzaracu Arremundu, ca dogna noti funt sartendi de crabitura in crabitura. Dda pensat beni e. Ma Arramundu puru si at a fai is contus cun nosu, sai. Poita issu puru no ddu cheriat biri a Grifoni, de s'orta chi dd'at mussiau a sa camba in s'oru 'e su portali, e de intzandus no si nd'est scaresciu. Ma ita ses narendi? Issus dogna noti artziant in crabetura po castiai su celu, bint is istellas e is nuis e de ingunis ndi 'ogant is numerus po si giogai su lotu. Abellu Arramundu, abellu ca funt grai, tocat, sei sei, abellu, abellu, abellu ca funt grais. E li nant abellu, tocat, abellu. Antoni. Abellu ca funt grai, tocat, poniddas ancora, ca agoa ddas poneus sempri in sa credenda, abellu, ma ita dda. Funt grai. Ca funt grai. Abeta pagu pagu. Iscuta prima su chi 'olint custus duus. E ita ndi sciu deu, su babbu, su cani, Grifoni, ma non dd'apu cumprendiu nudda. Ita 'olint custus no? Scusaimì, ma de ita seus chistionendi? Ah, stiadus, fait biri ca non scit nudda. Mancu tui, Arremundu, beni, non scis nudda, no? E ita depu sciri? Ma ita depeus sciri nosu? Nara si. Ita ses fendi? Lassa stai su Ma tui non ses bona a fai custu traballu e po caridadi, ma torra a pigai. Faeddu, deu giu mi ndi andai. In s'unicu chi pentzas. Ma no deu, giai no nc'era bolli mancu sa laurea de no sciu innui, berus, po ponni s'ampuddas aintru 'e sa credenza. Narami unu pagu, gi ddu sciis ca custu po podi sciri fai e massimamenti imoi ca teneus su strasciu. Ascurta, deu mi ndi andai, s'arrangiais. Duncas, spiegaimi sa chistioni, ca deu non dd'apu cumpresu. Su cani, su babbu, mortu, ma ita totu Grifoni. Eh, Grifoni, ite? S'ant mortu a Grifoni, su cani nostru, si dd'ant avvelenau! Teresa facci de arriri puru, beni, Mischinu Daddanu. Po caridadi, castiai, deu cumprendu su disprexeri bosatru ca po immoi ca su cani de bosatru est mortu, però depeus arringratziai a Deus ca si nd'at bogau unu strobu mannu de domu, ca chi no atru no eis a intendi prus cussu pudesciori de ciacc'e cani intr'e domu. Ma poita? Poita? Su cani nostru strobu meda ndi faiat fustetti. Strobu meda. Su cani nostu fiat limpiu e fragu non ndi teniat. Ma mancai puru nci teneis arrexoni, poita su cani 'e bosatrus Iat agatau sa manera de sartiai a terratza cosa mia, e inguni est ca fiat de totu, cagada e pisciada puru. Ita ti parit? Bissi ca tengu arrexoni deu, dd'at mortu issu. Te? Castia, una cosa dda podis nai a su firmu puru, ca apu domandau sa gratzia a totus is santus chi s'agatant in su mundu, cussu giai, antzis, immoi ca su cani 'e bosatrus est mortu, poita est mortu diaderus? Est mortu, arramundu. Tocat a nci portai unu pagu 'e candela a cresia po cumprì sa provvidenzia, ddu bis? E tocat portadeddu puru a su mancu, castia. Però de una cosa abarrais sigurus, deu su cani 'e bosatrus no dd'apu mancu atumbau. Ci cretu. 'Olit nai chi no dd'eis mortu bosatrus, gei eis cumandau a issu a ddu 'orifai. A su tzaracu teneus. Ah, tocat cumandau. Ma bosatrus seis Ma maus. no scis nudda. Non ndi sciu. Candu ddu biamus s'arruga scurrendi, mi moviat sempri sa coitedda de su bentu. E deu puru. Tui puru ti moviast sa coa? No! 'Ollu nai, deu puru femu cuntentu de ddu biri. Ah, ddu biri ca fiat cuntentu. Ddu sulingau. Ddu sulingau. Ma bellixeddu chi fiat. Ma de sa dì chi mi nci at ghetau cussu mussu a sa traversa. Fatu beni. Bada, de sa dì no dd'apu potziu prus biri. E candu ddu biemu cambiamu arruga puru. Ma. 'Olit nai ca bosatrus no scieis nudda. No scieis nudda. Eh? E propriu aici, no? No scieus nudda. No scieus nudda. Ita ci dici? No scieus nudda. E nara, naraimi ita nci feis dònnia noti caminendi de crabitura in crabitura? Eh? Custa funt chistionis chi a bosatrus pagu s'arriguardant. Ah, non s'arriguardant. Si, non E comunque s'arriguardant. no 'olit propriu sciri. Allora, nosu dònnia noti atziaus a crabitura, eh? Po pigai friscu. Ah, po pigai aria frisca. Po pigai aria. A cumprendi. Ita dd'apu nau deu chi ant essi negau totu. Eh, ascurtaimi beni, deu non s'apu potziu biri de sa prima dì chi seis bennius a bivi in bixinau. A me, si si. Ca dd'apu nau de subitu, custu tziu a mei non mi praxit. Mancu a mei. Ah, aici no? No. No si praxit? No. No, non si praxit. Eh, mancu mali ca non si depiat coiai a pari, e t'arriva, a t'arriva, tocca, tocca, non si praxit, non mi, fatelo senare. Castia, no dd'apu no dd'apu potziu biri prima, mi cresci immoi ca m'at mortu a grifoni. Mi faeis schifu, mi faeis! Ma una cosa si ddu potzu nai, depeis fai sa fini de chi eis fatu a su cani nostru, si depit unfrai sa brenti, sa si sa papada de buca e de su Tziu Antoni no si dda pigat. Non mi dda pigu! Deu dd'apu sempri nau ca cussa est una familia de macus. Familia de macus? Chi mi intrat in manu bi sa buttiglia cumenti si dd'arrogu in conca. Ita fastimi. Ma andau si ndi fut. Eja, andau si ndi fut. Castia, po no ddus podi biri prus cussu. E m'at cambiau fintzas deu. Eh, oi oi. Tziu Antoni, imoi ca nci seu pentzendi, custus iant essi is numurus de giogai. De giogai? Eja, sesi su cani. E su cani mortu? Corantasesi. Tocca tocca, ma cust'orta ses pedrendimì, m'at fatu giogai prus de duxentus numurus custa cida. Eh, però custu sàburu seus sigurus ca binceus, eh. Ta pregunta. Ma cosa est s'atru mundu? Ma castia chi siat una cosa normali, ah? Su meri 'e su bancu 'e su lotu chi si giogat totu su dinari 'e su bancu suu etotu. Nara, deu fatzu su chi 'ollu. Su bancu 'e su de su Regiu Lotu fiat de sa bonanima 'e babbu miu e non tengu de torrai contus a nisciunu, a cumprendi? Eh? Fai su chi 'olis. Fatzu su chi 'ollu. Ma sa dì chi ci pedri totu, sa dì no 'engas a prangi a che mei, no. Arramu, dda intendis a pobidda mia? Eh, no dda intendu. Eh, tui Concetta, tui ses sa cundanna mia. Castia, ca chi mi bolemu coiai, intanti castia, mi circamu una de cussas feminas nieddas. A chi noatrus non semus a cumprendi a pari, ma mi cassat sa conca una sera, ca cun tui no fait, no cosa, no fait, ses secanti, dda cumprendi. E poita, ita strobu ti 'ongu deu, ah? Eh, istrobu. Poita cantu no est cosa. Ddu scisi ca tui, cumenti chi ses. Ddu scis ita chi fait pobidda mia, ddu scis. A bortas capitat chi unu siat cumitendi calincuna tontesa, a bortas. Eh, calincuna borta. E a nai prus de una borta una borta. E issa ita fait, pronta subito a mi dda rifaciai. Antoni, castia ita ses fendi. Narau deu. Siat a citiri, poita ca deu siguramenti mi ndi ant essi acatau de sa tontesa chi seu fendi. Certu, eh! Issa inveci puntilliosa, deu intzandus fatzu, po dispetu, sigu a fai tontesas! Eh, ma su dispetu no ddu ses fendi. Ah! Su dispetu ses fendi a tui etotu. Eh, ma tui ses secanti, tui ses sa cundanna mia, ses sa Canta! Canta, ca gei apu a cantai. Tocca, Brinta, tocca, Marieddu, brinta. Permesso? Ita fastima! Fastima? Ara ca s'est segada immoi chi brintau custu! No c'arregollit de pressi totu su logu, ah! Però gei no ca s'est segada candu ses intrau tui, eh? E seu stetiu deu a si ndi fai arrui sa butiglia de is manus. Una cosa aici, va. 'Ollu nai, gei non m'ast essiri pighendi po una cugurra, no? Deu puru, ma ma unu pagu tui, poita chi ses nonnu Munnia tui, si podit sciri, poita no ses prus in su bancu 'e su lottu? Femu innesa fintzas a immoi. E beh? Sigumenti apu spaciau totu is giogadas chi nci fiant, mi ndi seu andau. E innias funt abarraus Signorina Luxia impari cun sa cuadra. Ah, e tu poita chi ses innoi, ah? Poita chi ti pagu deu? E poita mi pagat fusteti? E su chi ti nau deu puru, poita chi ti pagu? Fusteti mi pagat po fai su doveri miu. Giustu. Sigumenti oi est su segundu sabudu de su mesi, deu seu liberu. E ita, non s'arregodat prus? Deu, tziu Antoni, a fusteti non depu essiri antisimpaticu, berus? Dda cumprendiu, berus? E ita ti parit? Epuru seu sempri traballendi e tenendi s'interessu a bosatrus. Ca gei m'at a nai cussu, no? Seu in su bancu de su Regiu Lotu de candu fiat in vida sa bonanima de tzia Nicu. Chi no atru, unu pratu 'e minestra gei non t'ammancat totu sa dì, berus? Nareus ca tengu unu pratu 'e minestra e calincuna cosa in prus puru. Ita ti parit, calincuna cosa Poita fatu fatu mi capitat de binci gioghendi a su lotu. Fatu fatu, iscofau! Sempri aici. Mancai calincuna 'orta Ci potzu fai, seu fortunau. Fortunau, gastia. Ah, però sa cosa si iat a depi fai prexeri. No sciu poita. Sa cida passada puru apu bintu sessantamilla francus gioghendiddus a bar. Sessantamilla stampu tu pensa te. Deu. Ma cosa de fai, eh? Bivu a solu, no tengu a nisciunus. E beh? Seu traballendi in su bancu de su lotu de edadi de catodixi annus. Ah. Deu mi seu afetzionau a bosatrus. A mei. Po mei est cumenti chi seis babbu miu. Deu? Certu. Tzia Concetta dda stimu cumenti a una mamma. E Assuntina. Eh? Eh? Ita tenet nadi Assuntina? Assuntina est filla mia, cumprendi? Dda, no, deu a sa filla Assuntina dda stimu cumenti a una sorri. Cumenti a una sorri. Antzis, de prus. De prus. Deu gei ddu nau sempri, dda portu sempri in conca. Ma deu ci pongu pagu a dda spaccai cussa conca, scis, e ita ti pentzas? Mai, deu seu bessendinci. E vai, filla mia, vai. Va vai, deu seu bessendinci. Gna, m'arraccumandu a tui, eh. De furriai po iscurigai. Dda, non mancu una boliat, eh. Ma no est chi depis andai, tui? Depis andai a mi comporai un'atru tallu de arroba, mi depu fai unu bistirinu. A biri? Ah, e po ti fai unu bistireddu nou e comporai unu tallu 'e arroba, tenis abisongiu 'e custu catzeddu a baddu. Custu, cumenti narat tui, connoscit beni su meri 'e sa butega e mi podit fai arresparmiai meda. Seus andendi? Andaus. Ma no est chi depis andai, batti subitamente! Batti ti nau! S'unicu chi pentzat batti subitamente! A intrus! Custa macchina de E ita cosa est? Ah? Custa macchina de Ita At essi bellu chi ndi 'olis totu is pentzamentus chi ndi ses fatu a pitzus. Ma scuredda cosa dda fais? Ma poita no dda depu pentzai prus? Poita ca t'at a cumbenni. Ma a mei non mi cumbenit tantu. Cumenti non ti cumbenit? Castia, t'at a cumbenni totu poita ca castia cust'orta ti tzacu una carvada 'e pei a culu e ti nci 'ogu fintzas su mancu 'e su còfanu. Ehi. E deu si no ti nci provu a mi donai una carvadedda. E ddu ses gioghendimi su malu. Oppuru po ca mi de su bancu de su lotu. Bosatrus mi podeis sceti licentziai. Ma po fai cussu però mi depeis donai una bella liquidatzioni. No, no, non mi prevochis te, non mi prevochis. Si denuncia sindacaus. No, non ci potzu crei. Immoi ca mi provocau. S'at a cumbenni a mi circai su libretu de traballu. No, no. E sigumenti bosatrus seis su meri e deu seu traballendi in su bancu de su lotu de edadi de catodixi annus, 'Ollu a mi versai totu marchetas arretradas. Eh no no no, bastat eh, dd'as bòfiu tui eh, bastat, eh, cust'orta bastat, as a benni a biri su chi ti fatzu deu. Eh balla ca nc'ast essi depiu pentzai prima, pentzadi beni su chi ses fendi eh, ca ti 'ongu sa carvada 'e su meri in giogu, a stupadura in giogu, e nci dd'ast a passai mancu. Cumenti nci depemu pentzai prima? Ellu no. Bosatrus m'eis sempri nau ca marchetas Ddas depemus versai a metadi. Deu? Eh, ma po custu un'atra bella denuncedda si non tocat nisciunu. Ih, non ci potzu crei. Vai, mo deu andu a si denunciai a s'ispettorau immoi. Immoi? Si issa. Adiosu, tzia Concetta. Adiosu. E ita ti parit? Anca mi pigat a carvada de peis. Cessu t'arrogu. E ita mi das? Eh, ita ci depu Ma ses capassa a mi denuntziai, cussu mi fait acabai in presoni, mi fait. Da, da, su meri miu. Antoni, adesso. essiri ora de ti calmai, eh. Immoi arrexona unu pagheddu, poita ca si dona cussa bussina de filla tua? Poita ca filla mia non s'at a coiai mai cun d'unu petzenti aici, a cumprendi? Eh bah, mo dda circaus unu principi, opuru unu marchesu. Castia, Assuntina, filla mia, at a fai su chi ddi nau a fai deu, a cumprendi? Ma nau deu, Marieddu est unu bellu piciocu. Bravu meda. Unu bravu giovunu, e bonu, traballanti, scius cumenti dda pentzat sa vida, est cresciu in domu nosta, ma ita 'olit de prus? Ita ma de ti bolli? Est unu grandu arrespramiadori puru, eh. Sanalda. Ma castia. Castia, sa chistioni ca deu no ddu potzu biri. Eh, Custu piciocu est tropu fortunau. Tropu. Tropu, est sfaciu, tantu est fortunau ca est sfaciu. Ma ita bos ddi nau, no ddu potzu cumbati, custu piciocheddu de s'orta chi dd'iat pigau sa bonanima 'e babbu miu a traballai in su Regiullotu, ca no teniat, ca fiat scrutzu e morendi su famini e no teniat mancu cratzoni de si ponni. E una bona dì s'est postu issu puru a giogai a su contu e de insara no ammancat cida chi no binciat una giogada. A bellu a bellu nd'at bogau totu depidu a sa tzia e s'est arricau e non si fait ammancai mai nudda. Bellu tui. E sempri ci nc'est arrobada una birda, devo chiarirari. Ma arregodu ca candu fiat mortu sa bonanima 'e babbai, su ceu così, si femu trasferiu de sa domu sua poita a mei mi fiat bentada sa timoria ca pariat ca ddu biemu in dogna aposentu, ma m'at assustrau. E issu ita fait Marieddu, ita si bincit una giogada millionaria e mi domandat sa domu 'e babbai in afitu. Su sabudu infatu torrat a binci un'atra giogada milionaria e mi dd'at comporada. Dd'at totu arrangiada, mobiliada a nou, bellu no, e immoi nc'est bivendi cun sa tzia e dònnia noti immoi est sonnendi totus is parentis mius chi ddi 'onant totu is numerus giustus po su giogai su contu. A tui ita ti ndi importat? Ita mi ndi importat? Non est chi nasciu fortunau, no? Fortunau, iscofau est! Coiendi-sì cun Assuntina, anca podit bivi che is mellus sennoris de bidda. Ita ti Deu castia, non ddu potzu scumponni poita ca bincit sempri issu. E cumenti chi dònnia sabudu si andendi a su bancu 'e su contu a nd'arritirai su stipendiu. Ita ti parit? E si dopu chi custu ddu si coiat e dd'acabat custu de sonnai is parentis mius, ita malu si 'onat, cumenti bivint custus? Ma no t'at nau tui etotu ch'est sempri bincendi ch'est fortunau? Eh luna, a deu ca ci giogu una surra 'e dinai, eh, dogna noti seu cravau in crabitura po ndi podi ciapai is numerus giustus e nudda, no binciu mancu unu francu, seu aciapendi una borbonita seu aciapendi. At essiri cosa. Eh luna. Sa chistioni est ca tui ses tropu gelosu, poita Marieddu bincit sempri e tui no. Ita ti parit? Ah, ma deu a filla mia non si dda 'ongu. Ah, deu faciu si ddu, ah. Tui? E ca deu si 'ogiu conca a pari a totu e duas. Ita ti parit? Ah, ca si dda Pighendisidda una cosa 'e nudda, mo est pighendisidda, eh. Antoni, scusimì, custus funt is numerus chi funt bessius custa cida. Custus? Ma ddu eis acabai bosatrus duus? Ancora? O Gabine, no, Arramundu, setzidì. Ma cantu giogadas ca biet eus fatu custa cida, eh? Duncas, uh, Arra. Eh? Ma biu funt bessius in Casteddu. Eh, gei ddus apu bius. Unu, dus, tres, cuatru, bintises. Ma, ma ita non m'at fatu giogai? Ah, eppuru ci m'at nau ca cussa ca fiant numerus sigurus, ah. Eh. Antoni, deu, ma. Gei ddu sciri ca custus numerus 'olint giogau cuatru ciras de sighiu. E custa no est sa cuarta cida chi seus gioghendiddus? Eia, est sa cuarta cida, però de su primu tridu. E cantu tridus? Noi. Noi tridus. Là. E custa giogada, ita m'at nau? M'at nau de ci giogai sa conca puru, ah? Zia Antoni, deu non seu mancu aintru de is numurus. Cumenti no? Is estratzionis funt totu probabilidadis, non nc'est mai una cosa sigura. Eh no, una cosa sigura ci nc'est, ca deu ti spaccu sa conca in dus, abarra siguru de cussu. La, la, ai biris, potai no, ca non ci potzu crei. Ah, no, chi no s'inchietit, at a benni a biri ca sa cida chi 'enit. Sa cida chi 'enit acumpàngiu Campusanta, ora mi tentadi. Cessu, cessu ca no ci potzu crei, ma chini si dd'aspetat? Castiai, castiai, cosa 'e macus. Unu nu. Seu tropu cuntenta po tui Marieddu. Brinta, brinta. Nudda, nudda, nudda. Brinta, setzidi, setzidi. Nara zittu, nara zittu. A momentu su minieri de mi fai. Ma comunque sta Sono ma che dentro. Buonu dialu se feti su pedri. Zia Concetta. Assuntina. Nudda. Apu bintu cuatru millionis. Zia Antoni, intendi, dani cuatru millionis! Una cosa bella! Nostra Signora mia, ancora non ci credo. Eh beh, pozzu Eppuru non ci funt dubbis. Custa est sa giogada e custu funt is numerus chi funt bessius. E duncas apu bintu diaderus. Zia Antoni, notesta puru mi so sonnau sa bonanima 'e su babbu. Immoi torraus a cumenzai cun is sonnus. Notesta su piccu ci ddu potint a nonna Lica Tropu beni. Cun cussa camisa bianca, setziu in fora de su bangu de su lotu, ligendi su giorronali. Ma gei si dd'arregodais? Est intrau in s'aposentu miu. Fiat impari cun tziu Franciscu, su meri de su gabellottu, chi est mortu dus mesis prima de issu, e m'at nau, Piciocheddu! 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 A cust'etu tzerriat piciocheddu. Nè, giogade custus cuatru Unu, dus, tres e cuatru. Su coro! Una cuartedda. De tu giogai a Casteddu e de ci giogai totu su chi tenemu in is buciacas. Ma castia. E deu subitu dd'apu nau. Ma unu, dus, tres e cuatru a Casteddu. Propriu aici m'at nau. Giogadì totu su chi tenis in is buciacas. E deu aici apu fatu, cumenti m'at nau sa bonanima de tzia Lica. At fatu beni Marieddu. Piciocheddu! Piciocheddu! Aici m'at nau. Ah, capì, zerriat a mei, babbai piciocheddu. Ah, issu zerriat piciocheddu. Unu, dus, tres e cuatru. E totu sa giogada. Castiai, là. Tziu Antoni, e immoi seu milionariu. Ita ndi narat? Mi fait coiai cun sa filla Assuntina. Ita ndi narat? Abarrade ca no est ora 'e chistionai de custas cosas. Duncas, su chi 'ollu nai est ca sa bincida de custa giogada est sa mia. Giustu, giustu, giustu. Poita ca is numerus ndi ddus at donau in su sonnu sa bonanima 'e babbu miu. E duncas custu dinai spetat a mei. Tziu Antoni, ma ita est ammachiendi-sì? Ammachiendi-mi. Ca tui ses ammachiendi-ti diaici. Ma ita si narat, chi no dda cumprendi ancora, deu a tui no ti pagu. A cumprendi? Castia, po mi ndi podi pigai custa giogada, mi depit portai in tribunali, mi depit denuntziai, mi depit tzerriai totu is carabineris de Casteddu, poita Felici, chi no dda cumprendi ancora, deu a tui no ti pagu, no ti pagu, a cumprendi? E ita ti pagu, si sonnat a babbai, io comincio No cridi si nd'andat in cuxina, no. E dda sa, no ti pagu Marieddu, mancadi deu. Ma ita ses ammachiendi-ti? E ita ti pagu.